Koilamati thengmu arlengalong checkar thangagari kachingkoi Non Karbi Anglong Autonomous Council ke chari bom BJP sarkar ke jakong ke pachirui lok pusi EM barim Jagat Singh Ingtipen kaningji Duarbaguri constituency VDC chairman Sarkoi Rongphar ahemalong ake joypen sprayer machine keron Karbi Anglong live adaba berta long penilisami mirin hansepi peni bertang ton pen arjupaniktha Lakhaing ko rapho nilip MSC constituency ka parlopon Borpothar police station angkang Koilamati ahawar pen number an kileji dok Themuarleng adu kekek nailong Koilamati pen checkar thangpon agari dang kripli phai kunia chekloni phai inkorai siarni anerlo por phai krisia por malom chingko phit pusibirta riponlong Towar ka hino pen deadle gari motor kachingkoi kali Towar mesenta gari motor ke vegatum kipachat hektik tik ajoinita gari motor kachingkoi the Lason si ke damtang phai kunia chikloni phai inkoyarni chekit hab patang si ni phai inkorai siarni Karbi Anglong Koilamati hawar pen Uttar Pradesh alongri an cheke pale jia phan dambo mahut Koilamati pen damchot number leji dok Thengmu arling adu kekek nailong phai kunia chiklo ni phai inkorai siarni Anerlo por phai kresia por malom chingkor phit pusibirta riponlong Bangso hawa long adungarai kito atung kit hegdunlong pen kit han ponki Gari ke vega bangpu abang por kangri taha pusi than pon lapen kachingkoi buk abang dang kripli agari number laki UP25 CT 1040 hello Gari kachingkoi hut katewar abang arialong amek dolo lapen kachik thapdun abang inut ke aphualong amek doko ajok avi nangbu lo pusi ke thegdun long atum pen che than ringti lo ma ke thapang de pen tuwis ki tang de che ke thapang hai par bang ke wan lo mane no anado kan kosi to wata hi chat ele hai chat lo se anado ban de ko lo ma la mane to prang chat man ke driver man ko sa ni mane na dui ke long man ke ni to asa wo prang chat ma didi matle आधा किलोमीटर de ni tum difference hai no bang chikoi chikoi prum lo Pene horjun ma hor ki jona bang ke min de mane tuwe si pasang ko pe to da pe la hadin mane ban thik galo mate amane ayak numpul horjun nang nak mane pacat pi ke sodak ko bang ke ni to mane आधा किलोमीटर ni difference don ko apna karen saren rong khai bi pala mate di apna lang digale Kachingkoi buk agari aphan tongsekor pen Borpothar police station OC lapen arisang hotum Kachingkoi buk agari along an palidunlo Labang so puthak arona ting pensi sai cheklem pon pupusi OC hin pen than pachini pon Pinpur pon me Koilamati pen number adak malom ke aprang prang penta Labang so adim along karleng lapen adu kekek ajone gari motor Kachingkoi vet adim lo puta adung arai ki dwara da pen che than pong Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Live Kidamtang phai kuni ni phai krisir kebarni abarim EM MLA Jagat Singh Ingti Congress along Chingbedun Detpen Congress asonga jakong ansose kepangtang ponji aphan pura kidamtang phai kuni ni phai inkorai siani Sarupathar Congress Mandal Committee sai hemalong kahumri dam Kivangji MP ke lega hot Sarupathar constituency long pen setami ke ongdong avot pen Congress arachari asongatum Hai nangji pu mathaponsi EM barim Jagat Singh Ingtia hin pen Sarupathar Mandal Congress Committee sai hemalong an humri damlo Bangso ka humri dam Karbi Anglong pen kidanglok Dimahasau la pen West Karbi Anglong district along Radatum Ningkarong pen kichoklem kechodamlong ji aphansi bangso ka humri padodam Bangso ho Jagat Singh Ingti pen kaningje pontu BJP rachari asorkar atu maphan ningka chethe avilo Athek po anma Karbi Anglong along kaching thornangji laso teng pen avidet non BJP along kidoprong atum anta non chikloi John a philote Congress asong along si wang epo Lapen Karbi Anglong Autonomous Council BJP ke chari ke Karbi Anglong hemprek mate autonomous state sitame ke hang Bonta Piniarni an pachun thek thedetsi MEC 3 along Unity Victory and Prosperity Rally amaisi bipon rong ruputa ningje pon Lakan tolong le, ha? Ningkan si suselo la tu. La ke council ahok ha ke council power ka chirui lo.
MOU chitok det bank SIU cushion masawe Ladakh si clear Ladakh men si pilo ke ponmen ke pilo te SIU te clear ro dak men si sakuri de dorma ke lang lo bini ke ni laktu bank ke SIU clear ke data ho ha ene state government along pen chok chi data ho laki isi pudam elo tang te ningkan isi latum teacher tum lo thanam latum bang si dorma long li pute latum dorma pitek the pure non ki dobom council ta che therak ni mi alam lagi la hello ni lihi banki puji la si isi pe isi la so ning ke jang je ning koi tum topik la si mo lang ding doi la dak piju pen la dak bangke BJP ke opru EM Barim Jagat Singh Intia lang li Congress along nangching bedun det pen pini ka nangka humria bangki kewang jia ni songa ja kong ke pang tang ponjia phan ke claim kidam ningi si ke dojia phan si che than chimum ka do pondung 19 ani BJP pen ini join lo iltum suro tharawa ka nong kedantang ex MLA pen EM alang le sida iltum suro thar amai kang long pen Congress ke pang tang ni po kamatha pen se alang le join tang no 19 ani la pen jitu alang le join de pen philo dang de dum Congress ko de party sibe lo se alang le tabe la jitu mondol office lo homosti long mondol office sa hem long alang le sida pini bada angka umri ke bang lo alang le sipe chi thang lo asip ini lagi alang le tu pen kado we son surya kam se tabe claim ba pedam ro pen aku kado we chi pachi pen chi alang do welcome kori do Balipathar pen present terang Karbing Long Live Lakhain kora trok Duarbaguri constituency ka parlopon Dolamara along Duarbaguri constituency VDC chairman Sar Koirong Phar ahem along sprayer machine kerona jaime ke paman pon Bangso ke ron pon laki Karbiang Autonomous Council ke charia bangpu CM Dr. Tuliram Rong hangpen kiduk det adat aphan mathasi aki joy pen pipa jer ponlo Lapen Duarbaguri Inkoratro constituency local ME Simate Education EM Richard Tok Bisitami Duarbaguri constituency kiduk det adat atuma phan mathasi patumi Dolamara Lapen Baguri Diring Kremkro adat aphan Bang Pharu isi so se aphan Duarbaguri constituency VDC chairman Sar Koirong Phar ahemalong ari deng pen aki joy pen sprayer machine aki joy pen ron ponlo la pen pu aki joy pen kilong ara tum sitami Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang la pen education EM Richard Tokbi la pen VDC chairman Sar Koirong Phar aphan kachoro pajirpon la pen kewang jilangar ni ansitami BJP a sarkar longsi dodun thipji la pen education EM Richard Tokbi Rada phan kanghon kangjin so the pick apot choropar pick lopasi rada tum kachoro pajir pon lapen phuroya the lapen kaprek ki e kartia sonta kiron pajir pon ini tum jasme pet ke ladak spray machine ron lo so spray machine ke jasme pet ke sa kheti chuklem tum han sitame so spray machine pen Okor sa kheti chat wali kape kheti ta klemi me bari ta bap ke pati penceng lok sojo nahai dowai ke ap nahai pen penang ana bang so spray machine ke penang ana kampi lasi so spray machine rong sor kichunam thekhe tumta dupik masu posi kidu kila katum han nahai awar sai rap dangi kusi itum kaching hon Karbiang Autonomous Council CEM Sir Dr. Tuliram Rong hang alang li mathalo ase alang li la homosti tin han sitame mason spray machine akijoy pen alang li ron pon News report Karbiang Long Live Kidamtang phai kunia chikloni phai krenier kep la pen krisir keparni ho jai karate dojo atum ke chak pon pen Pranab Datta Memorial PMD Karate Du Association Atum Pen Kepatir Pipon Ingdeng Gethom Pranab Datta Memorial Open State Karate Championship Surihini Ra Inkora Gethom Kepaman Ponalong Karbiang Long Ariso Ejangatum Chepahai Ponsi Nongme Kewan Labangso Kachepate Long Nong Ekachepalong Pon Ariso Ejangatum Amen Lake Nathaniel Timong Kata Long Ingdeng Hini Lapen Kunaida Long Kichengsia Nong E Chepalong Ponlo Nong E Timong Kata Long Ingdeng Hinia Nong E Chepalong Ponlo Sarlong Timong Kiling Kunaida Long Kichengsia Nong E Lapen
kata long ingdeng ki thomanong e chepalong pon klar jir teron pi kunai da long ki thomang deng anong e chepalong pon nong klar kramsa kunai da long ki thomang deng anong e chepalong pon lo chukerai teron kata long ingdeng ki thom ang deng anong e lapen kunai da long ki cheng siang deng anong e chepalong pon a choti mong kunai da long ki thomang deng anong e lapen kajir lekhe pi kunai da long ki thomang deng anong e harsing kong teron kunai da long ingdeng hinyanong e chepalong pon sarkiri teron kata long ingdeng hinyanong e lapen kunai da long ki cheng si anong e chepalong pon lo lorna teron pi kata long ki thom ang deng anong e lapen sengkla rong hang kunai da long ki thom ang deng anong e chepalong dun si karbia khai lapen karbi anglong aphan amahang paklar dun lo karbi anglong pen bangso kachepate long kilang chari pon laki ki japon abitong atuma men laki team manager monjir kropi lapen borsing rongphar than bangmati team coach laki jacinta hansepi lapen sotokan karate ju school of india assam secretary purna timungatum henlo news desk report Karbing Long Live tangte pinia da babirta ki lapansi kang ton poniklo